Frases en inglés para tu día a día. Tú puedes hacerlo. You can do it. You can do it. Estoy muy cansado. I am so tired. I am so tired. No pasa nada. No big deal. No big deal. Poco a poco. Little by little. ¿Por qué yo? Why me? Why me? El tiempo es oro. The time is money. The time is money. Me tengo que ir. I gotta go. I gotta go. No estoy seguro. I am not sure. I am not sure. Eso es muy lindo. That is so cute. That is so cute.